¿Eh? Vamos a hacer grabación selfie acá. A ver. Por acá. Ahí. Ahí está. Date la tosca. ¿Acá? Sí. Ahí. Saca grande el cuadro. ¿Eh? Saca grande. Agarra y camina así. Camina. ¿Cómo se llama esta cascada aquí? ¿Eh? ¿Cómo que ahí estaba? Ni idea. Bueno, esta se llama la cascada de los de la cueva del Tigre, pero es similar. Para allá, a ver si... Vamos a ir para allá. Seguir para aquel lado.